Oke guys, selamat pagi lagi. Selamat pagi dari Tongkonan Wai Limbong. Di Karre Penanian. Kita live lagi di sini pemirsa, di kegiatan massapu lantang almarhumah Polina Lidan atau Nenek Dewi. Jadi ini kegiatannya sudah mau dimulai. Iya, jadi tabe' lako kita sola nasang. Bunga lako kita sola nasang. Salama' sitammu mani' lan te inan kamasussan, lan te melambi'i allo to te. Oke. Dolo mito kukua tabe' lako olo mala'bi'na to parengnge'. Tabe' lako torroan to ma'parenta. Tabe' lako sangayoka jomai simisa-misa pentutuan delegasi gereja masing-masing. Tabe' lako torroan indo', torroan ambe', la indena te lingkungan ba'tu lan te karre secara umum. Tabe' lako tu bu'tunna jomai pira-pira pentutuan ba'tu pira-pira nina. Dolo mai la massambayangki' sitetena te kasirampunanta, diparampo dikua acara iate la massarring romponki'. Ianna massarring rompon sitonganna ianna kami dari petugas gereja, karena ini sehubungan dengan adat, maka sebenarnya itu lebih jelas, lebih jelas ke nasampaikanni tokoh adat, ya, pemangku adat setempat. Tapi ko dako' pa to ke dako', saya minta dengan hormat nanti, ya, paling mellong ke kita dolo parampoi. Ya, menyangkut soal massarring rompon. Bagi saya secara pribadi, manassa nate aku tande tonda massarring rompon. Ya, melo te mai dinan. Inna basana, basana to Bugi ya, ko nasanga duka masaku mamassarring itu membersihkan, ya. Membersihkan dalam artian kumua membersihkan itu bukan hanya secara fisik. Ya, tae' na manna te fisik kumua te mai inan tu dibersihkan, ma'pasadia, tetapi inti yang paling mendalam menurut saya itu adalah kesiapan hati kita. Kesiapan. Sebelum kita melanjutkan ibadah, dalam setiap ibadah itu ada istilah kembali kita, mari kita bertobat. Nah, mari kita melihat diri kita, menyesali perbuatan tingkah laku kita. Setelah itu baru kita lanjut dengan, mungkin sama dengan itu yang kita akan laksanakan hari ini. Ya, dalam segi persiapan saya kira itu juga perlu kita bawa kepada Tuhan. Ya, dikua na ma'lingka melo renge. Bisa. Ya. Tapi live di akun Martinus Marengo, ya, di akun anunya. Oh iya. Bisa di anu, di-share saja, di-share saja. Apa namanya? Martinus Marengo. Iya, ku passambayang dolo, le. Oke. Tabe' lako torroan indo', torroan ambe'. Abina lako tomatuangku, indo'-indo' lo dapo'. Di YouTube itu tetap di MM Toraja. Ko benda tadi lo dapo', Pak. Ko mau lo dapo'. Di Martinus Marengo. Tarapa pasangan tu tasiumpu Puang Matua. Tama sambayang. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. O Puangki, Puang Matua dao suruga. Pi, mintu'na to ma'din kipatongan kumua, belanna Kamu umbengkanni tenaga, umbengkanni kemampuan, la'bi pa'tangngaran, angki ma'din rampo mana'pa tama te inan kamasussan iate. Mitandai, o Puang, mitarru' tu apa tungkananki rampo lan te attu totemo te, lan te allo iate. Kumua situru'na ada', la napogau' keluarga, to ma'rapu, tondok la'bi lako torroan ada'. tu diona massapu rompon ba'tu massarrin rompon lan te inan kamasussan, la umpatui te sara' lan te Puang, anna lan te allo totemo te, tontong paki patongan kumua rampan dilino Puang Yesu, Puangki, la'bi te acara massarrin rompon lan te attu totemo te. Tunduikanni massola nasang, o Puang, mintu' rapu, mintu' keluarga, tondok, torroan to ma'parenta, torroan ada', kombongan, sia mintu' taummi, o Puang, tu unnala katahan lan te inan iate. Misorong mati' kalemi, o Puang, kumua passakki. Benni kebijaksanaan, o Puang, benni kamatarrusan. Dikua den upa' anna ma'din iate sara' iate, ma'din la ma'din kamelo. Anna ma'din la rampo melo lako tu susi tu naanga' te to ma'rapu keluarga lan te inan kumua anna ma'din kamelo. Nalammai to, o Puang, la naporapa' te taummi lan te inan, keluarga lan te inan, tondok, sia mintu' taummi tu rampo lan te inan. Na indemora to, o Puang, la kinii ussanda tonganni kumua ma'diorengkomi. Iamoto, o Puang, pasikambelakan inde mai mintu' agan-agan tang melo, agan kakadakean. Dikua den upa', o Puang, anna ma'din la mambela tu iannato anna ma'din kamelo te sara' iate. Puang memamase lan kadatuan suruga, umbai nadenpa te mai keluarga tu la rampo lan te attu totemo te, la unsipa'kada-kadai te apa la di. Mirangikan inde massambayang, tu kisorong mati' olomi. Umpotete Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki, tu ma'parenta sisola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Jadi kukua, kurre sumanga' sangadinna mata, kusorongi lako pemangku adat, najelaskan itu sitetena tu sara' la tapogau'. Io, kukua tabe' lako indo' ambe', tabe' lako kita sola nasang. Selamat Natal, selamat semua umur panjang. Maaf lako pengantar ba'tu penginjil, nakua massarri rompon. Nasaba' tae' naruai tangnga'ku lan to. Iatu ada'ki inde Karre Limbong, maseromo ia. Ia kumua iatu ada' disanga ria massarri lantang. Na iongi pa ia na masero, sangmai pa ia. Pa maaf ni mati' na pengantar. Mabeko-beko to ke dikuai massarri rompon. Mintu'na bulisak sangmai pa ia masero, iongi pa. Ia kumua sitetena ada' disanga ia massarri lantang. Allo iate. Tang malambe' kupokada, tang maupu' kamu sola nasang to, inang taduk to kinawa koni kamu. Kurre sumanga', tang ma'kurre sumanga' na jo kamatean. Io, kurre sumanga', waktu, iate jo ambe'ku Ne' Kapala, la kusambung-sambung bali. Io. Iatu parangingku tu disanga massarri lantang, susi to dikua masai bangmo ni pangandoan kumua den upa' te pengkarangan na mangka marampa'. Totemo disangamo mangka. Ya, dikuamo mangka. Jadi iamo to na dipogau' apa iate, belanna sanda' kamasenna tu dinii mengkarang, tasiaki tu disanga kumua narua mapadi-padi, tasiaki to rarata. Jadi iate massarri lantang, tama pa disanga syukuran. Iatu disyukuri, Iamo te pengkarangan yang beberapa bulan berlangsung. Iato tu patunna tu disanga massarring lantang. Dia te tama palambu tuka', tapahangi sola nasang to. Iya. Belanna pengkarangan te tu ta kurre sumanga', sangadinna kematian. Ya, jadi kusanga iamo tu penjelasan ku sidik, kurre sumanga'. Oke, jelas info dari Ambe'. Iyo, kusambai manassa mo to. Paparallu la tatandai sola nasang kumua, pengkarangan sido'pi, pengkarangan budapi la disyukuri ke mangkai. Tetapi iate bahasa ada' massarring, tae' oya na dikua kumua disangaoki massarring ke to si-12 ari tedong tasyukuri tu mengkarang. Jadi la tapeladai sola nasang kumua iate massarring bahasa adat. Ma'dokko bangpi riki kajong dibersihkan segala-galanya, tetap dibersihkan, tapi tae' na disa'bu massarring. Yo, tae' na silele dinai disa'bu massarring. Tetapi yang dibersihkan mintu-mintuna, den opa tasalama umpatengkai, pako iato bahasa lan, namanya bahasa adat. Yo. Tapahang sola nasang. Jadi, apapun dipogau' lan totemo te, sekaitan dengan adat kumua attunta massarring. Na tae' ona silele tu tau dini massarring. Madokkoki, mengkarangpiki, iatu tapatu lan te allo totemo, ada'ta Toraya dikua massarring. Ya, tapahangi sola nasang. Ya, jadi, madongo tu allo, denmo rampo na pukara siambe'ku Ne' Dewi na, kumua iatu la di tu tedong la tatunu lan te allo totemo, iamotu tedongna bapa'na Rio. Iyo, patama memi patena mi karang-karang kale. Oh, Bapak Rio. Oh, iya. Ako pamalemi tu kopimi mai bene mi si bendana pareti. Iya, iya. Woi. Ini kerbau sudah masuk di halaman, guys. Tadi tinggoro te. Weh, saya mungkin diban kopi lasuk, guys. Kopi lasuk. Kopi lasuk na to karre. Hati-hati komi. Oh, langsung kisile, tampilan na pisan di bawah. Oke, ini sudah persiapan mau dipotong, pemirsa. Tapi mohon maaf, nanti ini kita tidak spill di live. Karena ini nanti kita kena pelanggaran apabila kita spill. Masuk dalam tindakan kekerasan ini. Oke. Aman. Aman mo, guys. Dikua, nem to kumang kata na deng kurang buku em kanjang di labo nambe inde pake. Labo dipake mambela dulu kian. Mataran tu labo nambe tu pemirsa. Enak kami lang kampung tu kita ke mambela riu dulu na. Iya mira. Ne mira kukua labo pebela na pake. Enak kami lang lu kipake kami malakol tomu tu labo. Ya. Iyo. Kenanu na khususkan duka main pak matinggoro le. Ya. Oke, kita spill semua keluarga yang sudah ada di lokasi, pemirsa. Oke, selamat pagi semuanya para penonton. Bagaimana kabarnya? Halo. Orang ganteng lewat dulu. Iyo. Masiri na. Malu-malu. Halo, guys. Halo. Halo, halo, guys. Orang ganteng lewat dulu. Santai ya, ya, ya. Oke, ini kita spill lantang karampon dulu, pemirsa. Sudah mantap ini. Sudah selesai semua. Baik, mantap te dekorasi. Pulantang, guys. Kita spill semua yang sudah selesai ini. Halo. Pagi, bosku. Oh. Kita jalan-jalan dulu ini, guys. Oh. Halo. Hai. Selamat pagi. Selamat pagi, guys. Wae Limbong menyapa. Iya, kita dari Wae Limbong menyapa ini, guys. Bagaimana, Om Niko? Oke, kita spill. Maju. Maju mi. Aden Saruran sedang menonton. Halo, bosku, Pak. Selamat pagi. Iyo, ditole diparampo te inan, belanna marassan te mai keluarga butu. Jadi iatu keluarga jong mai Song, iatu la nanai torroan ambe'na tu ma'parenta, torroan ada' inde lo alang J, alang letter J. Iyo, na iate la nanainna keluarga jong mai Nanggala, mana kua dekorasi nameta apa tu hurufna jo. Alang G, la nanai torroan dipoambe'na to ma'parenta majelis gereja jong mai Nanggala. Iya, jadi kita keluarga pengkilalai bang itu ke denni butu dipalanganni. Iyo, na sementara sia te mai to mangura mengkarang, denpa tu penyampaian tae' mani dikilalai lako, kumua ianna allo masiang la ma'tundanki. Apa ma'tundanki solo-solo allo. Penyampaian kumua la rampo melambi'ki belanna lan jadwal kumua la dipasadiamo te mai simbuang. Iya. La mangarui batu. Jadi, tae' mani dikilalai parampo lako. Iya, la dirampo-rampoan melambi' to, belanna la diparandanmo to tu simbuang, na diosok mannamo ke allo Senin. Oh iyo, tabe'. Allo Selasa pi pole tamani mangosok simbuang. Jadi iatu la tapogau' ke allo Senin, ma'pasa' tedong na ma'pasilaga. Iyo, allo Senin to, allo Selasa pi tamani mangosok. Ya, jadi masiang mangarui batu na ma'tundan. Allo Senin ma'pasa' tedong, ma'pasilaga. Allo Selasa mangosok simbuang, ma'parokko alang. Allo Rabu ma'palao. Allo Kamis, taun ba'ru to. Allo Juma' sae lako allo Sabtu menerima tamu. Na tuli allo Senin to ma'basse, allo Selasa ma'karopi, allo Rabu ma'kaburu'. Rekkena to ko allona sia Pong Topan. Kena ko iya ko alloki jadi di masussa kena pokari keluarga datang dari. Itu sambali, oh. Kamangka pa ko bande. Ini sewi. Lantai dua dong. Ini kita spill orang malam, pemirsa, tapi kita ambil-ambil jauh saja. Tidak bisa kita ambil terlalu dekat karena banyak darah di halaman setelah pemotongan tadi. Tae', katandanan tu ke anu. Iyo. Na didaka' to. La di cewek-cewek baru le. Tammu sia ki mania. Kakangku tolo, dak kira kakangku jolo Malaysia sia Malaysia. Iyo. Bagaimana, bosku kepala? Sibuk bang omku ma-HP, bos lah. Kita kopi. Ayo kita ngopi dulu. Bade, bade, guys. Kita ngopi-ngopi sebentar baru. Beri tas mi. Jawab ini orang utama. Oh. Ini masih sementara ini. Ah, dimintalah. Live ini, live. Ayo. Oke, silakan, silakan. Oke, kita jalan-jalan dulu ke dapur. Batu la manasu te panasunna kelor bekong lu. Pagi. Selamat pagi, guys. Kita spill-spill dulu ibu-ibu di bela. Buda mamarika dulu, Tanta. Anta manggiora mabanda. Na mantarima tamu apa to na cantik-cantik? Iyo. Ah, na ma-makeup duka bangsa biasa ke anu. Johanna Simon, weh, selamat pagi, bosku. Selamat pagi dari Wailimbong, daerah Perenian. Ini kita lagi di dapurnya ibu-ibu ini. Kita spill-spill ibu-ibu di belakang. Hai. Halo. Iyo. Oh, Papa Yona, oh. Weh, Mama. Den to mamali di kampung. Jangan sampai lo kemana kau na tae na. Nathan Lamba sama Natalku lako Nerehan wae. Jolo ki halaman, bosku. Ini kita mau spill keluarga yang datang ini. Ayo, dibagi-bagi juga tu bade. Oke, baik. Kita sudah di sana. Oke, silakan. Ah, tidak apa-apa. Nah, yang muka itu rampo to, tadi kalau rampo ki syuting-syuting kan. Yo, Bapak Rio, tabe', kuampi tu anggota, namanya pamai dia di bawah satu. Tadi lambi tolong kakak tu. Oke, kita lanjut di sebelah. Masih ada juga tamu di, kita spill semua. Nah, masih ada di sini yang bikin dapur pribadi kayaknya ini. Oke, kita kembali ke halaman. Oke, kita jeda dulu ini pemirsa, karena berhubung ini waktu live-nya sudah 1 jam lebih, jadi kita jeda dulu, baru nanti kita lanjutkan.